Ҡара әле, ҡустым, һин нишләп өйләнмәйһең ул? Юҡ, братан, мин бит өйләндем, өйләндем, эйе. Ҡасан өйләндең? Короче, 2 ай элек, ни, остановкала торҙом да автобус көтөп. Ҡараһам, бер матур бер ҡыҙыҡай тора бит инде. Теге менән, короче, барып танышҡайным. Теге лә миңә әйтә бит инде, хәтәр мин һине яраттым да ҡуйҙым тип әйтә миңә. Бит инде, әгәр ҙә мине кәләш итеп алһаң тип бит инде, мин һиңә сразу малай табып бирәм ти. Мин, короче, ҡыуанып киттем дә тегене кәләш итеп алдым да ҡуйҙым. Ысында ла теге мине алдаманы улай. Күрәһең, ныҡ яратҡан. Сразу 2 айҙан теге ҡыҙыҡай миңә малай табып бирҙе лә ҡуйҙы. Нисек алай булмай ҙа инде? Вот һин далба. Блин, әйтеп торам да инде мин һиңә. Ул мине ныҡ итеп яратты, шуға оҙаҡ көттөрмәй миңә 2 айҙан малай табып бирҙе. Юҡ, бына минең ҡатын 9 айҙан тапты, ул мине ныҡ яратһа ла. Эй, һин аңламайһың инде. Һинең ҡатының, потому что һине ныҡ яратмай, наверное. Шуға һине 9 ай анда нисә ай көттөрәләр. Просто мине ныҡ, минеке ныҡ яратҡан да, шуға миңә 2 айҙан табып бирҙе, понял? Ул мине просто ярата. Бәхетенә үрелмәгеҙ.